Ib, ob, peb. Saib saib nrad, puas tau, saib saib nrad puas tau. Ib, ob, saib saib nrad mas. Ib, ob, peb. Ne, es tuaj thaij neem a. Nyob zoo. Tus no eb no zoo nkauj kawg nkaus na. Nyob zoo no eb. Koj qoj xeem Hmoob tsi npe hu cas ne? Xiv los nyob qhov twg na? Os los, nyob Xeev Khuam es Hmoob dawb Hmoob dub na? Hmoob keev keev dab los? Pem teb los? Pem teb. Tsis sib tos. Me chim los ntxias mas. Muaj lub chim thiab. Niag. Los koj nyob no ces muaj qau qus los lauj? Muaj qau qus los lauj? Mus thaij neem los tshav kub tiag tiag li na hnub no. Nyias taus nyias nkees nyias, tam sim no twb yuav tav su twb 11 moos lawm na. Kuv sab os, cas li rawv xov tooj xwb koj tsoo kuv lub koob na. Peb movie xwb txhob quaj yog. Ntawm no peb movie tu siab, nws tu siab heev no quaj na. Txhob quaj thaub. Txhob quaj. Peb movie xwb. Nrhav txawj tshaj qhov muag thiab li liab. Peb movie tu siab li, quaj na. Tu siab kawg nkaus li na. Txhob quaj. Tu siab heev li na. Yog los yog. Txhob quaj thaub. Peb thaij zaj movie no tag na, peb thaij daim ib tag lawm, tshuav daim ob na. Npaj siab saib hauv na, nkawd tso rau leej twg xav saib ces mus ntaus rau hauv tus tshuaj no sau hais tias Choj Txoov Ham no na. Choj Txoov Ham los Lag Kub na. Choj Txoov Ham na, leej twg xav saib ces mus ntaus rau hauv tias Choj Txoov Ham no na. Tu siab heev li na. Hnub no peb ua yuav tus niam yau mus tsim na, yuav tus niam yau mus ua qhev na. Yog, nej txawj hais kuv quaj thiab na. Yog. Peb rov qab los mus tsev na, tsaus ntuj lawm. Tsis tau ua qhov ntawd. Yog, tam sim no los. Peb rov qab los mus tsev, kho siab kawg li na. Kuv kuj muaj nyob tau mus no kuv twb yuav luag quaj. Pom peb mus thaij tom ko xim ntawd na, es txiv laus ntxwg nkawd thaij nkawd muab nkawd tus nyuam ntxhais hlob coj mus ua thaum me me, mus muab kuv thaum loj loj na. Es ua thaum xub ces ua kuv txiv tuag na, kuv niam khiav ces kuv txiv muaj mob ces kuv txiv tuag. Txom nyem tsis muaj leej twg hlub, mus txiav taws los pom mov noj nkawd quaj quaj. Nkawd thaij quaj thaij quaj thaij quaj na. Nkawd niam txiv nkawd quaj quaj nkawd xav tias yus me tub me nyuam twb tseem nyob twb tseem hlub ces muab coj mus tej neeg tu siab luaj. Yog. Yog kawg. Yog.